Ҳажәлар рҟны еснагь ахаҵара ашәа азырҳәоит. Аҵеи данилак, аԥшьҭра змырӡуа, еихазҳауа аԥсадгьыл ахьчаҩ иоуп ҳәа игәырӷьаны ихысуеит. Абиԥарацыԥхьаӡа аԥсуаа ирылиаауеит агәымшәақәа. Аԥсуа иԥсадгьыл гәакьа имырхырц, аҭоурых ду змоу жәларык ршьамхы адырсырц, изныкымкәа рҽазыркхьеит ҳаӷацәа. Аха ҳаԥсадгьыл шьахә иарбан аамҭазаалакгьы иазгылон уи еиқәзырхоз аҵеицәа хьӡырҳәагақәа, ашьауардын иаҩызоу арԥарцәа, урҭ иаарыҵамхо аҭыԥҳацәа. Аԥсадгьыл азы зшьа иамеигӡаз, ианаҭаххагьы уи зыԥсы ахҭнызҵаз дыруаӡәкуп Рауль Џьынџьал. Диит иара Ԥақәашь ақыҭан, Ирод Џьынџьали Нели Шамугиаԥҳаи рҭаацәараҟны. Ҳәоу еиқәшәала аҩнаҭаҟны ирызҳаит ԥшьҩык аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Рауль иқыҭа гәакьаҿы ашкол далгоит. Анаҩс иҵара анхиркәша, аусура далагоит Тҟәарчалтәи ашахтаҿы. Убраҟоуп иахьеибадырыз, иԥсҭазаара зыцеиҩишаз иԥшәмаԥҳәыс Нателла Кәыкәскьырԥҳаи иареи. Дара аҭаацәара анаԥырҵа, Тҟәарчалҟа нхара ҳәа ииасуеит. Ирыхшеит хҩык ахшара, ҩыџьа аӡӷабцәеи урҭ иреиҵбыз рашьеи. Аҭаацәараҟны еснагь апату еиқәҵара, аихаҵгылара, аԥсадгьыл абзиабара, аиҩызара, аҵара зҿлымҳара, аилибакаара аҳра руан. Анцәа ишиҳәара иҟаз ҭаацәара дуун. Аха еимгеимцарак зегь аҽаԥсахит, нанҳәа мза 14 аҽны. Аибашьра ианалага, сара аусураны сыҟан. Схәыҷы первый класс дцар акәын. Иаби иареи сан лахь ицан, убри адна алӡгаҟны убра дыхәмаруан, иара амашьына аҟаҵара даҿын. Сара аусураҟны аус саҳаит, еибашьра иалагеит, наҟ шәца зегьы, зегьы шәацхраа ҳәа. Ус ҳаҳаит, зынӡа ахысрагьы ҟалеит, егьи ҳәа. В 89-м годугьы хәыҷык еиларысла ҟалан, аха вообще ҳаҳаит, Нарсиа Валерик дҭахеит, депутатс дыҟан Валерик Кәиҵиниа дҭахеит, Гогиа директорс аӡы школас иасит, аԥхьа иршьқәаз убри Беслахәыба перекрестк аҟны. Хымԥада, аибашьра ауаҩытәыҩса игәы зырԥшаауа, ихьаа мцаха иуцрало, уцәа-ужьы ианыруа, угәаҵа иҵхо ӷьашьа змам хьаа дууп. Рауль иҭаацәагьы аибашьра аӡбахә анырҳәо, ҿымҭрак нархатәоит. Хәыцрак иалахәуеит, ирцәыуадаҩуп урҭ ахҭысқәа реиҭазыхынҳәра. Рауль аибашьра актәи амш инаркны абџьар аанкылан, аӷа хәымга диҿагылеит. Деибашьуан ахԥатәи аполк аҿы, уи напхгара аиҭон Лаврик Амқәаб. Аибашьра адәаҟны еилыхха иааԥшуеит ауаҩы ицәаҩа, иҟазшьа, ихаҵара. Аԥсҭазаараҿы иҭынчыз, мыцхәы ажәа зымҳәоз, аибашьра адәаҟны иҽеиҭеикуан. Аӷацәа рахь имаз агәаӷ мцаԥшьны ицран, аха убри аан игәы ашыра, ихшыҩ еиланагомызт. Аибашьра адәаҿы Рауль баба ду ҳәа иарҳәон. Аибашьра ианалага, нас ҳара Полиана аус ҳуан, уа ҳаҟан. Аҷкәынцәа ҳҽеидаҳкылеит. Аԥхьа абџьаргьы ҳамамызт, егьҳамамызт. Ҳҽеидкылан, уахь ҳцон, арахь ҳцон, ашәақь апилҭа ҳәа изышьҭоу кны. Нас хәыҷ-хәыҷы абџьар хәыҷқәак апозициахь ҳанцоз, автоматқәа уа иҟан, убри еиҭыԥсахло убас ҳалагеит. Ҳара, Раули рыцҳа, Полиана дынхаӡомызт, Тҟәарчал дынхон, имаҳәыла Хәыбулов Осетин Феликс ҳәа дыҟоуп, имаҳәылацәан, уи уа ҳаҟны Полиана дынхон, аибашьра аҽны инаркны дҳавагылеит, ҳахьцоз, ҳахьаауаз амашьынагь ҳамаӡамызт, ари имаҳәыла иеиҳәон, Раулик Тҟәарчалнтәи дхалан, КамАЗ иман, КамАЗ акузов ақәҟаҵаны иҟаиҵеит, убри ала ҳныҟәон. Аԥхьа аибашьра ианалагаз, Бедиа ақыҭа убра апозициа кны ҳтәан. Ҩ-группак ҳаҟан ҳара, ҳҽаҳԥсахуан ашьхарахьгьы, ԥшыхәра иныҟәоз аҷкәынцәа анхазы, ҳара хазы абас ҳҽеиҭԥсахуан. Раули џьаргьы дагӡамызт, еснагь дҳацын. Аԥхьатәи амш инаркны имашьына дзықәтәаз акамаз аибашьцәа ныҟәигон, абџьар икын, аибашьцәа аҭыԥаҿ инаган, нас саауеит ҳәа акәын, имашьына наргылан, ибџьар иман, аибашьцәа дрыцны, абас еиԥш иҟаз уаҩԥсын, ианхәыԥҳа сара сҿы актәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа медеҳәшьас абриаҟара аӡын, хлымӡаах иҟаз зегьы лыхганы, мышкы дагымхаӡакәа са сҿы даҟан. Рауль иԥшәмаԥҳәыс Наҭыла лаҳәшьа Ленинград дынхон. Лара лҿгьы дыҟан Рауль иԥҳацәа руаӡәк. Лара лхәыҷқәа ракәзар, Аԥсны иҟан. Урҭ дрышьҭалангьы арахь даауеит аибашьра адәы иалалгарц. Ԥақәашьынтәи шьапыла мацара Тҟәарчал днаӡоит. Лара Наҭыла илыдылгалоит лхәыҷқәа Ленинградҟа илгарц. Усҟан ан лхәыҷы еиҵбы Аслан актәи акласс ахь идәықәҵаразы илымаз аԥара хәыҷқәеи ахьи лаҳәшьа илылҭоит. Аха ари аус аҟны зегь реиҳа иуадаҩыз Аԥсны алҵра акәын. Ҳашԥацари, сҭаца дқырҭуан, сашьа иԥҳәыс. Сара далызгоит абарҭ ҳәа. Сыԥшәма ахәыҷқәа зегьы еизыӡган, саҳәшьа лтәқәа, Питер итәы схәыҷқәагьы акәасқьа аҟынӡа машьынала дыргеит, аха убра перекресток Беслахәыба аԥацха иҟьаз, Мхедриона убра игылазарын. Уаха цашьа дабацоз? Ари усҟан убри аҽныгьы арахь ушьҭа ахҭа ҟалеит. Амақәа ишьоуп, ус сеиҳәон нас иара. Есымша сгьежьуан, ас сыԥшуан, папа дахьынӡазбоз, абри аҭыԥ аҟноуп дахьызбоз папа, акамаз капот аҟны дықәгылан, напы иҟьон, нас аповорот ныҟала, папа уаҳа дсымбеит, уажәыгьы ҳанцо абри аҭыԥ аҟноуп папа сареи. Неидназҳәан. Атамыш аҟынӡа ианааи шьапыла иаауан. Тамыш аҟынӡа ианааи, ари ус иарҳәазаап, уаргьы урысып ҳәа ҳәала, егьырҭ саҳәшьа лплемянник, лхәыҷқәа, ани беленький. Уаргьы урысуп, мана уаноуп, дгәыруп, абас иҳәала ҳәа ари идырҵазаап ду. Ҳахьнеиз, Тамыш иахьнеиз, ацха иԥшәыржьуазаап ду, излацои, танкист ус иаиҳәеит. Шәақәтәадушт, сара шәахьызгоит. Ужәлои уара ҳәа иниазҵаа, са сџьынџьалоуп, сыԥсуоуп, егьи сплемянник ас ҟаиҵозаап, уара изуҳәои, уара? Танкист ахәыҷы ишәырҵеит, аха иара, молодец, ты патриот, усгьы уара утәы уҳәеит ушыԥсуаз ҳәа. Нас ианцаз ашәҟәқәа сзырҩуан, уажәыгьы сымоуп зегьы, ашәҟәқәа еизызгон сара абри вертолиот руа инарышьҭуаз. Наҭыла Тҟәарчал даагылоит. Излалылшоз ала аибашьцәа дрыцхраауан, рыфатә-рыжәтә ҟалҵон, рышәҵатәы лырхион. Аибашьратә аҟынтәи ҳанааилак, аҩнаҭа иара иҿы ҳнеилон, ачеиџьыка иман, ҳафатә-ҳажәтә, ҳамаҭәа акы ԥжәазар иаҳзылӡахуан, иԥшәма ԥҳәысгьы ара ақалақь аҿы, ара даҟан, избанзар акрыфарҭақәагьы уи аҟара афатәгьы маншәалан иҟамызт. Лассы-лассы, аамҭак анаҟаз, хақәиҭрак анаҟаз, ҳанааилак аҩныҟа шәааи иҳәон, ҳаицны ҳнеиуан, абас џьара акы ԥжәама, акы ӡахтәума, акы ӡәӡәатәума, абас еиԥш иҟаз ҭаацәан. Рауль иакәзар, хьаҵрак ҟамҵакәа, амца ашыра дшалагылац далагылан, ихы ԥхьаикуамызт. Ари ахырхарҭала имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы дрылахәын ҳәа игәалаиршәоит иҩыза агәымшәаразы амедал занашьоу Бено Қаџьаиа. Мышьвель ду, асопка ду аныргоз убра ҳалахәын, хаҵарыла ихы ааирԥшит. Уи аамышьҭахь уа Мышьвель даара асопка хәыҷы аҟан, асопка ду ыҟан, убра иаҳкын, иҳажәлеит ҩынтә-хынтә, аха егьырзалымхӡеит. Иаҳа ҳаиӷәӷәахон, нас аибашьра аҽаԥсахуан дара рымчқәа, ҳаргьы нас бџьарлагьы уажәшьҭа ҳҽеиқәдыршәо иалагеит. Усҟан ҳара ҳаиргеит Беслахәҟа. Третий полк ҳаҵанакуан ҳара, Лаврик Мқәаб еиҳабыс дахьыҟаз, Беслахә апозициа абри атрасса аҟныҵәҟьа убра, абас амҩа ҳара иаҳкын, аладагьы ҳакәыршан, нас ҳанлеи уацәҳәыран егьыҟаӡамызт, блиндажума, дзотума, зегь ҳара ҳнапала иҟаҵаны уи заҟаҳҵоз уиоуп, ҳара ҳхы ҳахьчарц азыҳәан. Абас убра ҳаҟан, акыраамҭа, нас ашьхагь ԥшыхәра ҳахьдәықәырҵоз ыҟан, уахь нас, аҭыԥқәа ҳҳәар ҳҭахым, хынтә ҳдәықәырҵеит. Усгьы бзиан иаҳуеит, уи аиҳабыра нас Лаврик рыцҳа дыԥсхьеит Мқәаб, аха Илиа Шалвович Гемсониа доуп, идыруеит ҳусқәа. Абас аибашьра цон, Раули рыцҳа зехьынџьара ҳара дҳацын. Ушьҭа аибашьра анынҵәоз аӡәгьы издырамызт. Знык рациала иҳарҳәеит, абас шәҽеизган, аҷкәынцәа, шәеизар ҳәан, ҳаилбааны Тҟәарчал ҳааит. Тҟәарчал ҳахьааиз, ихәылбыҽхахьан, иааилышәшәуама уҳәо, ҳрыманы Џьгьарда ҳааит. Убра Џьгьарда зегьы нас Восточный фронт почти ҳаизыргеит, иҳарҳәеит, уаҵәы ашьжьымҭан ажәылара ҟалоит Ахалдаб ақыҭа ҳәа. Ахалдаб ақыҭа убра усҟан адесантгьы ӡхыҵхьан, аград ааргеит, абџьар бзианы иаҳзааргеит. Актәи ажәыларааны убыс иҟалеит, аиҳабыра иҳарҳәеит, шәхьаҵ ҳәа. Мчыбжьык ашьҭахь Ахалдаб агаразы ажәылара еиҭа хацдыркуеит. Усҟан Рауль Џьынџьал мзызқәак ирыхҟьаны игәыԥ дзацҵаӡом. Казарменное положение объявили. И абри ҳамашьына ихгылаз затишье иҟамзи, аӡәы днеины моторное масло иамырхит. Уи абри Феликс ҳәа убра сымак, сашьа лхаҵа двоюродный. Иҷаԥшьон, абри ҟазҵаз дзусҭада ҳәа еиҭа иааиуеит. Иведра уа ианыжьны дывналан дцеит, машину нельзя было заводить. Еибашьра ианалага, атәыла бгеит, иҟаҳҵари? Да. Игруппа аҟынтәи аҷкәынцәа ҿырҭит, ҳацараны ҳаҟоуп, машьына ус иуӡом, ишԥаиҵари? Ус дрыццеит иара. Аханаҩс, Рауль излаилшоз ала, Ахалдаб агаразы ажәылара иҽахьеигӡоит. Уи ихала ирхәуеит Нодар Какубаа напхгара зиҭоз аибашьцәа ргәыԥ «Скорпион» дырхыԥхьаӡаланы. Издыруадаз усҟан иара изы ари ажәылара шҵыхәтәантәихоз. Рауль атанктә пулемиот аҟынтәи иаахаз ахы ирыԥҳа кылнажәоит. Иоуз ахәра иԥсҭазаараҿы ахнаҵәеит, цәыббрамза 19 аиааира аагара 11 мш шагыз. Агруппа маҷқәа хәҩык, 10-ҩык иаҟаз зегьы еидкылан са сбаталион иадырҵеит. Аҵыхәтәантәи ажәыларақәа раан акоридор аанкылара Тамшьтәи убри инаркны, ҳара ҳҿы ҳара дҳацын. Ахалдаб агарааны убысҟан аҷкәынцәа рацәаҩны са стәқәа ҭахеит, Нодар итәқәа ҭахеит, ҩыџьаран ҳаҽшаны, акомандир полк Лаврик, сара абри Ахалдаб агәҭа ҳгон, Нодар Какубаа егьырҭ ицны атрасса ала убыс еиԥш аҵыхәтәантәи амш аҽны, нас, сентиабр 19 аҽны аҷкәынцәа рацәаҩны иҳацәҭахеит, убраҟа хаҵарыла ихы ааирԥшит, убра дҭахоит. Ахалдаб жәылара ҳаннеи, аԥхьатәи амомент азыҳәан аанда сетка ҳадгылеит, амҩа цон абжьара, анаатәи аганахьгьы урҭ абас уамашәа шахматнообразнашәа инхон дара, ибзиан. Акылҵәарақәа аҭаны, адзотқәа ҟаҵаны, анаатәи аганахь итатәазаарын, иҳаздырӡомызт, ҳара разведка чейн ус амоума, иҟалаз Аллаҳ идырып, аанда ҳагьадгылеит, ҳалахысра иалагеит абри ардәынақәа реиԥш акаԥсара ҳалагеит, ҳаҽкаҳаԥсеит зегьы-зегь. Ари Аџьынџьал ахы иқәшәеит, рыцҳа, абри арӷьа аганахь арԥҳа ахьоу, абри иԥсыԥ рахь ала ицон, далаҳгеит дырҳәазаны, цәгьала-ԥсышьала, ахысра мцози, аны иаҳаԥхьаз 7-8 метр ракәын ибжьаз, амахәқәа ихаҵатәны, ахысра атәыла бганы ицон, ҳҳәазаны дырҳәазо, дырҳәазо, абрахь аҩны ашьҭахьҟа дҳаман ҳаан, аҩны гылан. Даҳгеит, нас аӡӷабгьы даҳԥылеит, амедсестра, ахәшәқәа лымаз, агәырӷьа изыҟалҵеит, рыцҳа, зегьы ихы, иԥсы иқәымхаӡеит, даҳцәыршьит, убыс ирацәаны аҷкәынцәа убри аҭыԥ аҟны иаҳшьырц хәҩык, 23 шықәса анӡа зхыҵуаз аҷкәынцәа ҳҭыршьит. Нас иаҟаз аположение анырба аиҳабацәа иҳацыз, ҳдыргьежьит. Ашьҭахь ҳааскьан, 100 метрак роума, аканауа ажра цон, убра ҳашьҭаҳаԥсан, ҳахәцәа лаҳгеит, ҳаԥсцәа лаҳган, убра ҳҭатәан хымш, хымш аниас, нас рҽеиқәыршәаны, еилкааны иаҟаз ахьааз, иахьтәаз уаҩҵас еилкааны, ҿыц еиҭа ажәылара ҳҵеит, иаҳрыцқьеит убысҟан Ахалдаба. Аамҭа иара атәы ҟанаҵоит. Агәалашәараҿы ахҭысқәа зегьы еилыхха изаанхаӡом, аха ашықәсқәа мчы дууп, ауаа лаша рҿаԥхьа. Урҭ иаамҭаӡамкәа рцәыӡра иацу ахьаа ахашҭра уадаҩуп. Рыӡбахә аҳәараан ихажжыло алаӷырӡ ҵәахышьа амам. Рауль иӡбахә зҳәоз ражәақәа рҿы иузгәамҭар залшомызт иара иахь ирымоу агәхьаагара. Иара дзыниахьаз ахҭысқәа ааигәа иҟалаз акеиԥш еилыхха иргәаладыршәон иҩызцәа. Ҭеиҭыԥшлагьы, ҟазшьалагьы уаҩы кажьра змамыз, 2 метрак ицоз аԥсуа хаҵа иԥшреи исахьа абас еиԥш иҟаз арԥысын. Нас иџьабаақәа рзыҳәан усҟан аибашьра ашьҭахь иаразнак ианашьан агәымшәаразы амедал. Ус иҟоушьозар, иџьабаа гәоуҭозар, сара иҵегь еиҳаны дазгәаҭазаргьы ауан. Сара избанзар, сара сысписок аҿы, сара сбаталион аҿы иара араҟа са дысхыԥхьаӡалаӡам, аха аҵыхәтәантәи амшқәа убыс еиԥш амаҷ агәыԥқәа зегь сара исыдҳәаланы убыс еиԥш иҟан, убра Ахалдаба ҳаҷкәынцәа ахьҭахоз убра дҭахеит аԥхьатәи ацәаҳәаҿы. Рауль иԥсы анҭаз иԥшәма ԥҳәыс илеиҳәон, ажәыларахь уеизгьы-уеизгьы сцоит. Убри аҟынтә былахь еиқәны, былаӷырӡқәа сыбмырбан ҳәа лгәалалыршәоит Наҭела. Ари заа ирхианы илымаз жәақәамызт. Урҭ лгәаҵа иҭаҵәахыз хьаак илнарҳәон. Ҳаиҿцәажәараан лылаӷырӡқәа лзынкыломызт. 30 шықәса шцахьоугьы лыхәра мӷьацкәа иаанхоит. Наҭела илҳәоит, лыԥшәма Рауль Ахалдабатәи ажәыларахь данцоз цәалашәарак соуит, уаҳа лабҿаба иԥсы ҭаны дшысымбо ҳәа. Анцәа ус ажәа исҭеит, убра Тҟәарчал амиҷа анахьынхоз, абри адыд амацәыс исын, распяла ёлку, как крестом прямо. Убрахь ицон зегьы, моление, тогда поп там оказался. Шьапы еимада сышцо, ацәашьы ишсыркуа, абарҭ ицаз зегьы Анцәа агәабзиара рыҭаны игьежьааит ҳәа, сшьапы еимада сцеит убрахь, сгәылаԥҳақәа ашьынтә исырбан, бабацо бара, иа тиотә Лимо, ари ажәа Анцәа исҭахьан сышцаша ду, сцеит, аха саныгьежьыз ус саҳаит, аҷкәынцәа урацәаны иҭахеит, иҭахеит Ахалдаба ҳәа, ҳаҩны ҳацеит больница аҟны ҳахьнеиз. Убра Адлеиба Родион ҳәа аҷкәынцәа дрыдгылан, дцәажәо, ус иҳәеит, ас инаҟаиҵа, шәымцәажәан. Минуҭк ала издырит, са стәы убра далоуп ҳәа сгәы иаанагеит. Дядя Родион, вы сейчас что говорите? Мамоу, мамоу, Аҭарски Џьынџьалоуп иҭахаз ҳәа ус еиҳәеит. Рауль џьара акыр дыжәбазар ҳәа ҿысҭуеит. Это уже было. Дыхну дыҟоуп ҳәа аӡәы ус еиҳәеит, дыхну, дабахәу сҳәеит. Бымшәан, абра напы аҟноуп дахьыхәу, иӷәӷәаны дыхәызар, иара первая группа крови имоуп, ашьа иҭахарц. Ишәҭар ауеи ашьа, сҳәеит. Всю жизнь я вам буду обязана. Аха нас убра сыуа ҷкәынак дызбан, абри дабаҟоу Рауль ҳәа ихылԥа иамихны ас инкаижьыз, сара сгәы иаанагеит дышыԥсыз. Уа, нас исгәалашәаӡом, ус абри морг аганахь абжьқәа саҳауеит, лаҳәшьа, уаҳәшьа ҳәа дҵәыуоит. Ари сан хәыԥха лыбжьы иансаҳа, сара салаԥсызаап, аҩныҟа санаарга акгьы сгәалашәаӡом, ԥыҭрак ашьҭахь иара даргеит аҩныҟа. Аԥсыуа хаҵак иаҳасабала Рауль Џьынџьал гәҭакыс иман ихәыҷқәа аҵара дырҵара, иаб ихәышҭаара амырӡра. Иахьа иара дыҟам умҳәозар, аԥшәма ахаҵа иажәақәа девизҵас аԥсҭазаараҿы иқәныҟәо иааиуеит иҭаацәа. Аибашьра ашьҭахь Наҭыла лыԥшәмеи лареи рхәыҷқәа ирыдҳәалаз рыгәҭакқәа налыгӡарц азы аџьабаа рацәа лбеит. Акырџьара аус луан, ааԥсарак ҟамҵакәа еидылбалон, лхәыҷқәа ршьапы иқәлыргыларц, иреиҳау аҵараиурҭа иалалыргарц. 30 шықәса ҵуеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи, аха зныкгьы уи азгәаҭаразы ахақәиҭра ашҭахь сымцәырҵыц, лҳәоит Наҭыла лылаӷырӡқәа ҵәахуа. Иахьа лгәыӷрақәа зегьы здылҳәалоу лхәыҷқәеи лмаҭацәеи роуп. Рауль-иԥа Аслан аибашьра ианалагоз 6 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иан Наҭыла лажәақәа рыла, иара акыр иаб диеиԥшуп. Абри данызбо, иара дгылашәа дызбозын, просто ихы кучерявиӡа иҟан. Рауль ихшара ибзианы ирдыруеит раб дызнысыз афырхаҵаратә мҩа. Иара иааԥсара баша имыӡӡеит, аҭаацәараҿы иаԥиҵаз атрадициақәа ирыцырҵоит ихшази имаҭацәеи. Аслан иахьа аҭаацәара далалахьеит, диааӡоит аԥҳа. Занааҭла дзиндырҩуп, аус иуеит Аҟәа ақалақь ахадараҿы. Иахьа иаб ихаҿсахьа, ицәажәашьа, иныҟәашьа, ибжьы игәалаиршәарц даҿуп. Ибзианы игәалашәоит аибашьраан аҵыхәтәаны иаб дахьибаз аҭыԥ. Мы находились в доме у дедушки с маминой стороны. И как раз вот там мне первый раз папа и мама задали вопрос, как я хочу повести себя в том плане, что должна была приехать тётя и забрать своих детей, они находились у нас, мои братья и сёстры двоюродные. Вот. Хочешь ли ты поехать в Санкт-Петербург? Ну, папа говорил, пусть едет, мама говорила, нет, пусть останется. Приехала в сентябре, забрала своих детей, и мы с отцом, он нас вывез до Акваски. У нас ехало 11 человек на КамАЗе, всё на этом. И мы вот высадились в Аквасках, он сказал, что дальше ехать не может в силу там определённых обстоятельств. И мы вышли пешком все с детьми, мы дети, в смысле, я в том числе, тёти, сёстры, выдвинулись в Сухум, сюда, к бабушке. Бабушка находилась здесь, она на Сахарова жила, и мы вот находились у неё сентябрь месяц до того периода, пока не получилось так, чтобы нас тётя потом вывезла. Вы хорошо помните отца? Ну, если смотреть на фотографии, то память освежается, естественно. А так, какими-то фрагментами. Голос его последний раз я услышал, с удовольствием несколько раз прослушал, как раз на военных кадрах, а так не особо. Я надеюсь, что у меня получается быть достойным его сыном. Надеюсь. Сейчас я сам себя могу с хорошей стороны охарактеризовать, но лучше спросить, наверное, со стороны. Еиҵагылоу абиԥарақәа, аибашьра еиԥш иҟоу арыцҳара ду ҩаԥхьа иҟамларц, ирхамышҭлароуп рашьцәа, рабацәа знысыз амҩа хьанҭақәа. Рауль Ирод-иԥа дыздыруаз иԥхарра иаамысҭашәара рыцеиҩишеит. Игәалашәара еснагь гәхьаагарак ацны, харҭәаашьа змам цәыӡны ирзынижьит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.